Witam wszystkich w kolejnym odcinku Podróży po Egipcie. Właśnie dojeżdżamy autobusem do następnej atrakcji turystycznej w prowincji Luxor. Jest to Dolina Królów. Zapraszam również do obejrzenia poprzednich odcinków oraz kolejnych, które pojawią się wkrótce. Dzisiaj dojeżdżamy ze statku autobusem do Doliny Królów. Mijamy oczywiście kolejny policyjny checkpoint i jesteśmy na miejscu. Jeszcze tylko trzeba przejść pasaż handlowy i zaopatrzyć się w bilet, jeden z kilku rodzajów. Nasz bilet będzie upoważniał do zwiedzania tylko 3 grobowców. Pierwotną formą grobowców królewskich były usypane na powierzchni ziemi, wzmocnione cegłami lub kamieniami mastaby. Kolejną formą grobów były piramidy, znacznie trwalsze od mastab. W końcu zaprzestano budowania piramid i zaczęto wykuwać grobowce skalne. Dużo bardziej skomplikowane, z długimi korytarzami biegnącymi głęboko pod ziemią, z tajemniczymi komorami grobowymi. Wszystko po to, aby grobowiec był trudny w odnalezieniu. Tu mamy model nekropolii, a jak spojrzymy pod jej powierzchnię, to zobaczymy grobowce wykute w skale, składające się z ciągu licznych korytarzy i komór grobowych. Niestety już w czasach faraonów zaczęto plądrować te grobowce. Współczesnym badaczom udało się znaleźć tylko jeden cały grobowiec. To grobowiec Tutenchamona. Po latach poszukiwań i badań archeolodzy odkryli 64 grobowce. 15 z nich jest zamiennie dostępnych dla zwiedzających. Najczęściej odwiedzane grobowce to grobowiec Tutenchamona, Setiego I, Amenhotepa II, Ramzesa I, IV, V, VI oraz Merenptaha. Dolina Królów to część nekropolii tebańskiej, w której przez około 500 lat chowano faraonów między 1539 a 1075 rokiem przed naszą erą. Pierwszym faraonem, który nakazał budowę swojego grobowca w dolinie z dala od znanych nekropolii, był Totmes I, a ostatnim Ramzes XI. W wielu grobowcach możemy znaleźć interesujące malowidła ścienne przedstawiające np. sceny z codziennego życia Egipcjan, sceny z życia pozagrobowego według Księgi Zmarłych, sceny z nocnej podróży Boga Słońca przez świat podziemi w jego barce oraz sceny ukazujące bogów oraz boginie z głowami zwierząt. Proszę nie zgubić bilet. Bilet na 3 grobowce, zapraszamy. Mamy bilet skasowany, tak, i wchodzimy do środka i potem będziemy pokazać. Wzgórza wokół Doliny Królów są zdominowane przez szczyt Al-Qurn, góry w kształcie piramidy, która przypomina wyglądem starożytne piramidy w Gizie. Idziemy do pierwszego grobowca. Jest to grobowiec Ramzesa I z XIX dynastii, oznaczony jako KV-16. U góry ekranu widzimy kartusz faraona Ramzesa I. Jego inskrypcja brzmi: Król Górnego i Dolnego Egiptu, wieczna jest siła Ra, syn Ra stworzył go. Więcej o kartuszach mówiłem w odcinku dotyczącym świątyni Luxor. Zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Inskrypcje ujawniają, że Ramzes panował około roku i 4 miesięcy. Został pochowany w małym, pospiesznie przygotowanym grobowcu. Miejsce pochówku zostało odkryte przez Belzoniego w 1817 roku. Grobowiec ma tylko 29 metrów długości. Składa się z 2 klatek schodowych, które są oddzielone korytarzem prowadzącym do komory grobowej. Tu mamy plan grobowca. Podobnie jak inne grobowce, jest ozdobiony księgą bram. Była to jedna z ksiąg opisujących nocną wędrówkę Słońca. Ściany są ozdobione malowidłami opisującymi drogę zmarłego do nowego świata.
Dusza przechodzi przez wiele bram i spotyka przy każdej z nich inną boginię. Malowidła są naniesione bezpośrednio na tynk, bez płaskorzeźb i reliefów. Sarkofag, który wciąż znajduje się w ostatniej komorze, został wykonany z czerwonego kwarcytu. Meremptah. Następnym grobowcem, do którego zmierzamy, to grobowiec Merenptaha, oznaczony jako KV8 i został odkryty w 1903 roku przez Cartera. To ten sam Carter, który 2 dekady później stanie się sławny z powodu odkrycia grobowca Tutenchamona. U góry ekranu widzimy kartusz faraona Merenptaha. Jego inskrypcja brzmi: Król Górnego i Dolnego Egiptu, dusza Ra, umiłowany Amona, syn Ra, umiłowany Ptaha, zadowolony sprawiedliwością. Na lewej ścianie znajduje się dobrze wyrzeźbiona scena przedstawiająca Merenptaha przed Rehoraktą oraz karta tytułowa litanii przedstawiająca tarczę słoneczną zawierającą Skarabeusza i Rehoraktę z wężem i krokodylem. Sufit ma dekoracyjny wzór sępów, które są kolorowo pomalowane. Pierwszy korytarz przedstawia wyryte fragmenty świętych tekstów pogrzebowych. Ściany tych korytarzy przedstawiają sceny z litanii do Ra, Amduat, Księgi Bram i Księgi Umarłych. Król Merenptah był 11. synem króla Ramzesa II i królowej Isis Nofret. Rządził przez 10 lat. Grobowiec Merenptaha jest drugim co do wielkości w Dolinie Królów i został zbudowany między 1539 a 1075 rokiem przed naszą erą. Jest to jeden z najgłębszych grobowców w Dolinie. Grobowiec Merenptaha jest jednym z najbardziej imponujących grobowców królewskich w Dolinie Królów, nie tylko ze względu na swoją długość 165 metrów, ale także ze względu na wspaniałe płaskorzeźby i największy granitowy sarkofag, jaki kiedykolwiek znaleziono w dolinie, wykonany z czarnego granitu o długości 4 metrów. Ściany grobowca są ozdobione scenami z litanii do Ra, Księgi Bram i Mydwat, Księgi Umarłych, scenami przedstawiającymi zmarłego, rytuału otwierania ust, a sufity przedstawiają sceny astronomiczne. Przestronna komora grobowa posiada galerię z przodu i z tyłu, po 4 filary podtrzymujące sklepienie. Komora zawiera prawie nienaruszoną pokrywę sarkofagu przedstawiającą króla w leżącej postawie ze skrzyżowanymi rękami. Ciało króla jest otoczone wokół wieka przez wielkiego węża. Wizerunek z pokrywy sarkofagu jest jednym z najlepiej zachowanych obrazów króla. Wiecie, co najbardziej jest denerwującego w wycieczkach zorganizowanych? Właśnie to, że jest niski limit czasu na zwiedzanie. Nie można przystanąć, spokojnie pofilmować, porozmyślać, tylko trzeba patrzeć na zegarek, aby zdążyć na miejsce zbiórki o określonej godzinie.
Nie ma to jak się podróżuje na własną rękę i wszystko zależy od Ciebie samego, a nie od organizatora zewnętrznego. Idziemy, a raczej biegniemy dalej. Musimy zdążyć obejrzeć trzeci, ostatni grobowiec. Jest to grobowiec Ramzesa IX, oznaczony jako KV6. Faraon Ramzes IX był 8. władcą 20. dynastii w okresie Nowego Królestwa w starożytnym Egipcie. Panował ponad 18 lat. Ramzes IX jest uważany za najskuteczniejszego ze wszystkich królów Ramzesów. Przywrócił stabilność i władzę Egiptowi. Zrobił wiele rzeczy, aby przywrócić krajowi bogactwo i dobrobyt. Otworzył również szlaki handlowe, podróżując do Azji i Nubii, oraz ożywił budownictwo sponsorowane przez państwo, przyczyniając się do budowy świątyni w Karnak i Heliopolis. U góry ekranu widzimy kartusz faraona Ramzesa IX. Jego inskrypcja brzmi: Król Górnego i Dolnego Egiptu, piękna jest dusza Ra, wybrana przez Ra, syn Ra, zrodzony z Ra, który pojawia się w Tebach, umiłowany przez Amen. Ściany pozostałych korytarzy wyłożone są długimi, pionowymi rejestrami z barwnie pomalowanymi hieroglificznymi inskrypcjami z fragmentów różnych litanii. Grobowiec ma długość 105 metrów. W komorze grobowej nie ma sarkofagu, podłoga ma wyrzeźbiony, prostokątny przekrój, aby go pomieścić. Sklepienie sufitu komory grobowej jest ozdobione wizerunkami bogini Nut. Ściany boczne przedstawiają sceny z Księgi Jaskiń i Księgi Ziemi. Jedna ze ścian komory grobowej przedstawia Ramzesa na swojej barce w otoczeniu mnóstwa bogów. Nie każdy wie, że na południe od Doliny Królów znajduje się Dolina Królowych. Jest ona miejscem pochówku żon faraonów, księżniczek i książąt. Odkryto aż 98 grobowców, które także ponumerowano na wzór grobów faraonów. Jednym z największych i najpiękniejszych grobowców w Dolinie Królowych jest grobowiec Nefertari, która była żoną króla Ramzesa II. Wnętrze grobu pokrywają podobno piękne malowidła przedstawiające królową i akcenty religijne. Malowidła zachowały się bardzo dobrze i wyglądają, jakby były namalowane kilka dni temu. Cały grób mierzy aż 520 m² i z pewnością jest warty zobaczenia. Ale to nie wszystko. Istnieje też Dolina Szlachty, która znajduje się na zachodnim brzegu Luksoru w obszarze zwanym Sheikh Abd el-Korna. Tam również znajdują się wykute w skale grobowce szlachty i wysokich urzędników starożytnego Egiptu. Ci ludzie kiedyś służyli faraonom w czasach Nowego Królestwa, czyli w okresie od 1500 do 500 roku przed naszą erą. I to tyle na dziś i w tym odcinku, a my opuszczamy już Dolinę Królów i jedziemy zobaczyć następną atrakcję z drugiej strony szczytu Al-Qurn, ale o tym to już w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia polubień, komentarzy oraz udostępnienia materiału wideo. Zapraszam również wszystkich do subskrybowania kanału i naciśnięcia dzwoneczka, aby kontynuować oglądanie kolejnych odcinków.